кожен хода у твої речі, коли чую твоє святочанство і не скричуся путь праву, міти іду залежним путем. Своїм серцем ти тражим, допусти мій дане залутам. І остане на стазі твої заповісті, кої спроводим день і ноч. Скривана є реч твоя у серцю моєму, та не согрешим. І твоя правила ми доносять живот достоян і чист. Твої закони мої збережеш моє душе і твої мудрості. Є твоє наредне расту у мені плод, кої не винине. Твоя реч mi svijetli noći, drži me kad padnem, vodilja mi u mraku, hrana dušu štit od greha. Kada sam u nevolji, na tebe se uzdam i nalazim lek, jer tvoje obećanje ja čvrsto držim, ja sam tvoj verni vojak. Otvorio si oči moje, da vidim bogatstvo iz tvoje reči. Tišina me počasti, u tvojoj istini nalazim mir. Reč tvoja me vodi, uprošćava puteve i ispravlja korake. Dušu mi hrabri kad mi pritisnu, tvoj zakon me podiže iz tame. Ti si blizu, Gospode, i tvoja zapovest me osnažuje. Odgovaraš kad te prizovem u strahu, tvoja vladavina me oslobađa. Reč tvoja je večna, ne prolazi u srcu, nju čuvam kao zlato najskuplje. Svetinja što me čuva, kad me lažni navodi u promašen korak. U ranoj zori te tražim, tvoj zakon mi daje život. Tvoje obećanje mi je mir, dok me čuvaš dan po dan. Neka moja duša pevajući proslavlja tvoju istinu. Neka tvoja pravda bude moj